Assam laga sorkar pra olop din agete gahori toh tai khan laga state pra alag states te loi jabole bon kuri ja piche te Nagaland te bazar khan te gahori mongso napa aro komti bika dikhi pai ase. Assam sorkar pra bishi deri enika bon kuri dile Nagaland te gahori mongso laga dam uthi jabole bi pare koina Pork Butchers Union Dimapur pra Hornbill TV ke janaise. PBUD pra koise state sorkar pra etu mamla tu juldi nasaile pork butchers ekla nohoi hoilebi public ke bi bishi effect kuribole pare koina janai dise. Ahibi etu laga details sabo. Age Hornbill TV bishi dhyan dia ase. Aro ami laga nam Shikato Tisu. Ami etia Pork Butcher Union Dimapur laga president kura ase. Etia koa nishina hoi. Aji ami khan press release kuri kena ase. Etu ami khan laga gahori farm etu khasai kua ula tu ami khan naha tu ek mahina nishina hua ase. To ami khan etu kile nahe koile Assam government para etu Assam laga state para hi bon kuri kena ase ami khan laga supply tu. Etu para gahori tu etia ek mahina nishina nahi kena ase. To ami aji paper te dia nishina ami khan laga Assam government aro Nagaland government ke kobole mon thaka tu etu ki hisab para etu dusra state iman etia UP, Bihar, West Bengal enika par kuri kena aha ase, tate tu bon hi nai. To kinika hisab para etia Assam te hi bon hobole laga ase, to ami khan la Nagaland government etu olop ki karne ase etu sai dile bhal hobo na ki koi kena etu aji press te di kena ase. To etia market tu kina effect kuri ase? Sabi etu hoi, ajikali gahori naha tu ek mahina hua ase. Hoile bi gahori tu etia mangso tu market te available ase. Kile Assam laga ami khan farm laga nahile bi Assam la mare ase. Etu para hi olop etu available hoi kena ase. Hoile bi etu tu kobo gole ami khan katua khan upai nathaka para hi etu Assam laga mare ase. Etu Assam laga tu 210, 220 enika para ani ase. Aru tate para bi etia ami khan katise koile tu khali pet hi dangor ulai. To latrine hi bishi hoi jai. To ami khan katua karne to etu to katile bi loss hi ase. Hoile bi etia gahori naha para hi ami khan bi etu gahori mari kena chulia para hi etu upai nathaka para mara ase. Ami khan malik khan gahori ania khan malik para koa la hisab te to ta khan demand ase koi ase. To demand ase koile to etu ki karne ase ami khan thik najane. Hoile bi etu tai khan etu koa nishina etu Assam para direct anile ekta kotha, hoile bi tate UP Bihar para hi ani ase. To poila to ani thakile bi enika thaka nai. To etu ja mahina para to etu tak to bon hoi kena ase, etu ki hisab te ase etu ami khan tu najane, hoile bi etu ami khan la Nagaland government hi etu ki karne ase etu ekbar, etu ami khan karne etu ekbar sai dile bhal hobo neki etu koi ase. Etia ami age te koa nishina ami khan bi etu gahori mari kena family chuli ase, nohole bi pet pali ase. To age te koa nishina upai nathaka para hi mara ase. To ami khan yate farm laga mara tu 200, wholesale tu 200, aru retail bika tu 280. To ami khan etia Assam la lua tu ami age te koa nishina 210, 220 para lua ase. Aru tate ami koa nishina etu pet tu iman dangor ulai. To ami khan dam bi na ulai. To etia ami khan Nagaland government ke request kura ase. Ta khan etu jodi sai de na koile to ami khan bi etu mari kena loss hobole la tu nokoribo. To ami khan la rate bi barabo la ulabo. Etu ase. Public hi effect hoi jabo aru.